Mi cɔal i̱ ma̱th tɛ mi di̱t mi la no̱o̱ŋ ɛna. Täämɛ ɣän dɔ̱ŋ kɛ kɛ run da̱ŋ dhieec tëë ci wä tëëkɛ general i̱ mi raan a i̱ ɣöö Riek Machar dɔ̱ŋ raan Gatwec Duel dɔ̱ŋ ci nɛ ruac ini. But because of Nuäär kɛl dɔ̱ŋ dil kä jiɛn täämɛ kɛ part of something kä Nuäär ɛ kɛl. Ko a kɔn i̱ ɣän ɛ mi ji̱ raan party ni mi, but ji̱n gan wärä mi nhiam. Ɛ malɛ, malɛ. Ɛ ji̱ raan wärä mi nhiam. Ci di̱t ni party, di̱t ni Nuäär, bi party bɛ kulɛ ben kɔɔr. Ɛ jɛn ɛn täämɛ ɛ Nuäär ɛ kɛl. Cɛ gaat Nuääri ti general i̱ dɔ̱ŋ raan Gatwec Duel, dɔ̱ŋ raan Riek Machar, dɔ̱ŋ raan mi jäl kä ruaadɛ jäl kɛ kɛɛl ɛn täämɛ kɛ duɔ̱p ti gööl. Kä nɔmɔ lät ɛŋu ci Nuäär ɛ kɛɛl cɛ la̱t dɔ̱ŋ ken yɛn ɛn nɛn yɛn Nuääri. Kä dɔ̱ŋ ci ram mɔ raan kumɛ mi la der lɔcdɛ kɛ wä bɛ Nuääri wä nääni. The so-called kumɛ ram mi la jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn täämɛ cɛ tekɛ second thought. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ ɣän ɛ ram ɛ dɔ̱ŋ kɛ ram ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ tin tekɛ leadership duŋ Nuäär ɛ kɛl. Dee la̱r yɛn täämɛ a dɔ̱ŋ yɔw ruac ɛn täämɛ kɛ ram mi mɔ gat Nuäärä ni. A cäŋ ci nɛ lɛ ruac direct. Mi dɔ̱ŋ ci Nuääri kɔn nääni. But ɛn täämɛ cɛ lar wee gari. Nuäär ɛ kɛl. Junub ɛ Junub. But Nuäär ɛ Nuäär. A cäŋ ka̱n ni liŋ ɛ wur mi cɔal ɛ Riek Gai Kok kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ kɛ ŋa. That's okay. Cɛ tekɛ majority within the Nuer community. Ti ni dan dɔ̱ŋ la lo̱k raan i̱ duɔ̱ɔ̱r kä Riek Machar bɛ cu wä bɛ Nuääri wä nä. Ɛ ɣän tɛm mi lo̱k Gatwec Duel bɛ Nuääri bɛ kɛ wä yɔ̱a̱n mac. Ɛ ɣän tɛm mi lo̱k kä ŋa bɛ Nuääri bɛ kɛ wä yɔ̱a̱n mac. Okay. Ji̱n Gatwec Duel ɛ Gatwec Duel. Ɛ gat Nuäärä. Riek Machar ɛ Riek Machar. Ɛ gat Nuäärä. Ŋa ɛ gat Nuäärä. Mi tɛm mi ci lo̱k kä jɛ bi cu wä dua̱a̱c ni Nuääri diaal mac tup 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 bi gaat Nuääri wä nä. Bi gaat Nuääri bi ɣä li̱w rɛw. Bi ti̱t li̱w kui̱du. Ji̱ ram nan jɛ ni tɛm mi lo̱k kä ŋa. Bi ti̱t bi ɣä li̱w kui̱ ram mi ji̱n tɛm mi lo̱k kä jɛ. Kɛ ŋa̱a̱n li̱w tɔ. Ciɛ mɛ ci yiëëk ɛ walɛ. Dɔ̱ cia liŋ. Tɛ mi ɛ lo̱o̱n wä bä lat nin ko̱o̱r. Cɛ lɛ ɣä ŋäc mi di̱i̱t kɛ kui̱dɛ ko̱o̱r ɣän tɛ gua̱a̱m yɛ buth thi̱n ɛ walɛ. Ni ɛ tämɛ suppose wä dee te lät. But ɛ walɛ bul lɔcdɛ buɔ̱t ɛ tɛ yɛn ɛ ti te kä lany ti. Ɛ walɛ ka lätdä liɛŋɛ yɛ gua̱a̱ yɛn ɛ ti guic yɛn ɛ. Ɛ walɛ cäŋdun. Ko̱o̱r suppose ŋäc yɛn ɛ dhaman mɛ la ta̱a̱ lät. So walɛ ko̱o̱r ci lɔcdä te ko̱o̱r ci di̱i̱t nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl yɛ ben raar. Lat ɛnan dee lät kɛ walɛ bia pey. Walɛ bia pey kɛ wee di kɛ wee ci lɔcdä tɛɛ kɛ wee ji̱ ni̱n ŋa̱r kɛ wee walɛ ka̱n wä lät. Ɛŋa bi ŋä pey bia pey walɛ. Cikɛ dhɔl kɔn ya dit ka̱m raar lakin ɛn kɛ wee ka̱n wä lät ɛ walɛ bia pey yɛn ɛ kɔn te guiy walɛ. But ɛ tɛɛ luay. Ka̱n wä lät kä ka̱n wä tëëk dhɔman ka̱n rɔɔd ka̱n mi nan ci tuɔɔk cä liŋ wi̱can puɔ̱t. Kɛnɛ wur cual nhial kä Maiwut. I̱ tekɛ kɛ problem. Mi nan la cä liŋ ɛmä lakin kɛ wä ka̱n tekɛ full information ni cä i̱ bi jiö tɛ mi ŋa̱c ɛ wä ci tuɔɔk. But cä liŋ ɛn ɛmɔ wa tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Ɛn jɛɛn ɛ cä liŋ ɛn ɛ tɛ mi ci tuɔɔk. Kä bia ŋa̱c ɛ wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ɛn tämɛ cɛ tekɛ influence. Rɛy dhuaaran. Ɛnɔ ci tuɔɔk banɛ luɔtdɛ banɛ lɛ jiërun cɛ bi lar ɣöö tɛkɛ mi ŋa̱c thi̱n ɛlɔ̱ŋ. But bia ŋa̱c ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl ca liŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ca liŋ ni ɣöö i̱ organization i̱ ba cɔl Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. No gari. Lat kɛ ni ɣöö kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu li̱w kɛ naath ɔ? Ciɛ Nathir mëë pay bɛ käp cieŋ i̱ ja̱a̱ŋ ca kɛ juɔc. Almost cikɛ dee com ni kä Makal. But cuɔ kɔ luɔc jɔk gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ i̱ luɔ̱ny ni jɔk bia dhɔra bia bɛ käp bia nɛ kɔ bia kɛ wä ni. Ci dhɔl li̱w, dhɔl ti ŋuan cikɛ li̱w. Ni kɛ ɣöö a Nathir a wuɔckɛ, ɛ ja̱ŋ a wuɔckɛ. But ni a wut Nuäärä ni cu luny jɔw. Cuɛ Nathir cuɛ bɛ la ni, cuɛ bɛ nyɔɔt kuäni te di ja̱a̱ni. Ɛ kɛn kuan lɛ go̱r wä banɛ woc tɔ̱rɔ. Ɛ? Nuäär ɛ kɛl. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ cuŋ kɛɛl. Ciɛ tämɛ nɛɛnɛ tha̱a̱ŋkun gua̱a̱mä. Tekɛ ni kɛ lo̱o̱ go̱o̱ni nyin Nuäär ɛ kɛl. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t. Tɛ lɔaac mi di̱i̱t. Ɛ walɛ den ɛ dhɔl bä. Ciɛ yɛn nyi̱t i̱ ga̱r ɣän la thiec yɛ. Dhɔl kä nɛmɛ ŋuan. Ca di̱t ɛmɛ ca käm raar. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ da̱r ɛ wi̱c ca ŋä bi nyɔk i̱ yɔ̱ telephone. Ka kɔn ga̱r ɣän guɔ̱r wä di̱t di̱t kul käm raar bä. Ga̱r ɣän thilɛ mi dee luäŋ kɛ jɛ. Ga̱r di̱t kɛl ala yɛ. Thɔŋ ɛmɔ rol, I think mäni Kenya kiɛ kä Uganda. Ka̱m kɛ jɛ raar kɛ yio̱w ti tɔɔt ga̱ri. $200 US. Ba di̱t mi gɔaa mi dee nuɔɔr ɛmɛ lä ciɛ di̱t ɛmɛ tämɛ. Bia nɛn ɛn dee bo̱o̱r bia nɛn ki̱t ɛ kɛ jambas ɛ wee nuɔɔr ɛ kɛl. Bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn diet ɛmɛ mi riɛk dɔ̱k kä riɛk liŋ ɛ gɔaa ni̱n. Kiɛt kä jɛn yɛ kɛn ɔ. Mi riɛk nyɔk liŋ ɛ mäth diɛ jiɛ ɣöö. Ɛ diet jambas, ɛ diet jambas ɛ. Ɛ la mac ɛnɔ la wur kɛ nɔ. Ɛ bia liŋ ba bia moc kiɛn yuɔr ŋuɔ ki̱i̱t kɛn ɛ. Mi riɛk wi̱i̱. Ɛ ruac mɛ cɛ bia thuɔ̱k mi riɛk liŋ bɛ mäth. Ɛ tämɛ ci mac ni yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ mi lɛl ɛ wi̱c ɛn ɛ tɛɛdi cɛ wee kɛɛl kɛ di̱t. Moc kɛ ka̱m ci agree kɛ. Ɛ jɛn ɛ lat kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛɛl lɔ thuɔ̱ɔ̱r ɛ gɛɛr. Ɛ tämɛ diet ɛmɛ ca kui̱r ɛ kɛn. Kɛn da̱a̱m bä ŋuan kɛn dhɔɔl mëë cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛɛl nɔ. Min dee ku la duer thi̱n ɛ läŋ. Ciɛ nɛy diaal kɔn ka̱n ɛ liŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö mi ɣöö duer kɛl ɛ läŋu. Malec. Thil duun mi dee la lɔcdun kɛ jɛ gɛɛri. Lakin ni ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ bee kɛɛl. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ gɛɛri. Ci diet ɛ gɔaa mɛ ya ka̱m raar ɔ rɛwdɛ nɔmɔ. Kɛ diet ɛ ca̱ŋ ni diet ɛ gɔaa ɛ dɔ̱r. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r a jäl kɛɛl. Min dee kulɛ jiäk thi̱n. Ɛ tämɛ dee kulɛ a lëŋu. Ciɛ jɛn unity la go̱o̱r ɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci dhɔɔl ca di̱i̱t ɛmɔ ca ka̱m raar. Kɛ kui̱ Nuäär ɛ kɛl. Yɛn bä yɛn, ciɛ ma̱a̱ri cɛ kulɛ ruëëni tukä dee ni̱n. Dɛn tuaŋ dɔ̱ŋ ken yɛn nɛn ni da̱rɛ wä ti. Dɛn tëëkɛ, tëë juey ɛmɛ kal kui̱ mi ci puɔ̱nynɛ kulɛ tɛk gua̱a̱th. Ka̱n wä kä media ni wäärun. Mi cɛ kulɛ luny raar walɛ nɔ jɛn ka̱n kulɛ ŋäc. Cɛ lɛ luaŋ ɛmɛ. Dɔ̱ŋ jɛn ken yɛn,